Күндү көрөөччүлэр, Саха театрын иһигэр киирэн турабыт. Биһи да халааска турабыт, иһи да халааска олороҕут. Онон дьэ, эйэ-дэмнээхтик бары бииргэ биһи передачабытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Оттон биһиги онно бу передачабыт бу Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка тыа сирин бардын хабар Саха Республиката барыта көрөр. Онно тыа дьоно барахсаттарыттан хасыр далтаттан хотонноруттан киирэннэр билигин дьэ һуу-һаа буолан сүөһүлэрин аһатан, сылгыларын уулатан, дьэ һуу-һаа диэн буолан дьэ билин телевизионер кэлэн олордохторо буолуо. Ынахтаргын үчүтү байдыгыт ини, босхо бараабатылар ини. Барбата короор мостан хаһан босхо барбыта. Аны тыа дьоно барыта бээлэри дьэн бэккэ дьэн билэллэр көлө. Онно олох ынахтаргын аһатаргытар оккутун олох кэмчилээн аһатын, от аҕыйах. Быйыл бас от аҕыйах тилэр. Үүнүү аҕыйах. Ол иһин дигэн анахы килибинен да хаппы киэти килиби атлаатла килип тебит таха килип сиилер бана. Килибин хыны тебеп буллар. Там бэйэтин бишине бүгүн нашы питте. Эй, күрчү таганы. Дер күндү көрөөчүлөртөн сорох сорохтор дәллер, сорох сорохтор сүөһү маңыраһан, киһи кэпсэтэн, сорох сорохтор ысымыстаһан, контактаһан, эриксэн печкалаан бисэрдиилэр. Оттон биһи була дьэбэбитин билсиннэххэ, билсиэххэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги көрдүм ини көрбөтүм ини иһиттим ини истибэтим ини передачаны иилээн саҕалаан ыыталлар. Эһиинигитигэр турар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петр Тимофеевич Макаров. Эс үтүөлээх артыыс буота үтүөлээх буола илик. Это мечтайдыхха ол мечтайдыхха. Мечтай мечтабытын диэххэ. Уонна бу Саха Республикатын эмиэ биир заслуженный артыыс буолуон баҕарар. Буолуон баҕарар диибин. Буолуон баҕарар. Үүнэр күнү театр үлэлиир Николай Протасов баһаалыста. Уонна билигин биһиги бу Сахабыт театра кэлэн бу кылааска ирэ-хоро кэпсэтиэхэйин уонна билин бараммыт артыыстар бу харыскалар баалар ону көрөн бараммыт хайар тыгыта кэпсэтэр булан талан киирэн кэлэн Так, так, так. Так, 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 манна буллаана. Туох, бу хаартыска бөтө бар хэтте. Көрбү курдук. О, Хаартыска бөтө бар. Бу артыста хаартыска бөтө бар. Жаманна бар суох республика самай тутаах үтүөллээх народун артыста манна барыта бааллар. Таамата кими таламмыт дии кире пун сөбүй. Та, кими талабыты? Бәрі бәрі, бу наһаа кыргый баа наһаа бак кыргыттар бааллар эбит. Кыргый баа кысылар эбит бу. Манна мен картскан бар, ол ол бар, ол көрәриң. Э, эн бай бар булан бу Бар бу, хада бу Республика хәрәйә. А, республика хәрәйә. Э, бу бу Дима Дима кирәләр бу. Эй, Дмитрий Михайлов. Дмитрий Михайлов бары билэллэр тоҕо яга кини куобах киинэҕэ еген ити Наро спектакль комедийный спектакльга ити баачкын оонньуур. Эй, сөп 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 аҕабыты дии. Аҕабыта онно дьэ үчүгэй талааннаах биир самый бар суох Сахабыт Республикатын заслуженный артыа буолла. Бэйдим үрдээх көрдөөх нардаах киһи буолла. А онно шуба кэпсэннэрдээх, шубкалаах, инна кэпсэн. Ону барым. Билин бар буолду ол киһибит. Бар буолта. Бардыт. Ча бардыт. Бу ачаады хуялар бит. Олох хасырды манна хэтта дилла хуялла буола кия уон часка барга гыттым хуялла буола. Өйдө туа чакая лока ни туа. Мосун краскада баран эрди буола. Ону киремини да хуй батыр А? Киремини да хуй О, батыр. киремини гунна бу кадыр. Саха театр ден саха хирен храмы ул. Сахалы тугна уста. Бара баханы келди. Эй, сак сак сак. Артисттарды киремини туа та караматай ол. Аны артисттар киремини колора садра халкын остор биле. Куа сайда халка хид ай куд жамыр садра халкын тустарыр да. Сидра. Киремини каханы бар. Михайлов. Попов. Браво, браво. Здравствуйте. Как им сол канарам. Ой, ханарам дейді. Дима. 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 Табакты бар. Табакты бар. Баду сонно. Табакты билем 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 тура ома бар болта. Аны билем табакты дия. Билем. Бибе бери суя. Бибе билем. Ана. Ола муда та хаабы кип хайда. О, хайда хала кине бете китасын не бәрә. Абре табактан иннән. Организмнар хайдак багырын кине табакты бар. Организмы хайдак көдүртен. Хола эн кримана. Суя тоқыр билем тардан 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 сигарета хим косток. Билем кете келле. Бу О, дер булыр да. Браво, браво. Баня, браво. Хади, бата бия, я хоски кирасу. Дмитрий Михайлов бу саха театрын бүтөлө картыга билим барамы дегерме көтөр киремит олон элемит ире кора кепсие кытбат дима. Ага, табар кай. Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибитигэр наһаа үлүһүйэн хаалыман, ким эрэ баҕар гааһын наһаа күүскэ холбоон баран миинин куоттаран кэбиһиэн сөп, аһын хаахтатан кэбиһиэн сөп, ол курдук баҕар бараны эрдэ буккуйа турун биһи оҥостокко битиэр. Дьэрэ биһи күндү көрөөччүлэрбит сахабыт дьоно барахсаттар күөх экран таптаан көрөөччүлэр дьэ Коля эппитин курдук күөскүтүн буккуйан хаагыт хаахтыйбатын диэҥҥит эмиэ үчүгэйдик буккуйан арыылаан туустаан тумалаан бараҥҥы кэлэҥҥит көрөн саҕалааҥ бүгүн биһи бу дьэ киирэн кэллибит Дима Михайлов. Испектакль нер кэлэн сыгынньахтанар, это сыгынньахтанар таҥаһын уларыттар, таҥаһын уларыттар, сырая харан оҥостор сиригэр гримернай диэн буолар, вот гримерка. Тэр Диматтан биһи бастык боппуруспут диэн буолар. Артыыс идэтэ диэн холобура Хорох-хорохтор өйдөөбөт буолар курдуктар хэптэ. Артыыс, олор чатаххан бааса Коля артыстан көрдөрөн, артыстан көрдөрөн ыаллаах буола оонньоор дииллэр хэптэ. Артыстартан туох ол үлэлээх дьон кутуйдоор ыаллаах буола оонньооҥ да бүттэҕэ дииллэр. Мама, папа бile этэргилы буоллуҥ да бүтэр дииллэр. Онон дьаҥ бу туохтан саҕалаан, ханна үөрэнэн, ким эрэ сүбэлээн амалаан дуу бу маннык артыыс идэтин ылаҥҥын, бу саха театра үлэлээҥҥин народный артыыс буолбуккун, это народный, заслуженный артыыс буолбуккун кэпсиэҥ буолаарай? Отон народный буола иликпин гынан баран, онтон оннук баҕаһына баар буолла. Мечта хайа бар артыска бар? Народный болук. Мындыртык мечта диэн болук. Холобур оҕо сылдьаммын куруук туохха искусство тардыһар этим. Бэйэм буоллаҕына ити туохха үҥкүүлээн да ылар этим, уонна буоллаҕына сценкаларга иһин куруук кыттар этим буолла. Оскуола үөрэнээдьэн. Онно буоллаҕына ким бу манна үөрэххэ туттарсарыттахпына арай биир табаарыһым армия кэнниттэн ылла. Дьэ сүүрэн кэллэ уонна буоллаҕына Москваттан бу кэлэннэр бу артыыс үөрэҕэр ылаллар үһү диэн эттэҕэ дии. Мин буоллаҕына ол медфакка туттара сылдьар буоллаҕым. Өссө медик буолуохум баҕарар. Медик буолуохум баҕарар этим. Онно буоллаҕына үс сыл үс буолла да үстэ үс экзаменмин барытын аастаҕым диэхтэ. Ону буоллаҕына ол кэлэн эппитигэр мин бардым. Дьэ туох эрэ Пешкин киэнигэр диир, аатын да билбэт. Пешкин да. Щепкин или Пешкин диир. Пешкин киэнигэр диир. Михаил Семенович Щепкин диэн билбэт буолла. Мин оччолорго эмиэ улаханны билбэт этим. Маалы театры иин диэн истэбин. Аны дьэ кэллим, бардыбыт диэтэ. Чэ бардыбыт диэн. Тиийдибит, онно буоллана Саха театрыгар ол көрөллөр эбит, барытын туталлар эбит. Ким буоллана ол тугу ааспата эпти, туурун ааспата. Провал, провал де. Провал. Мин буоллана киирэ ааллым. Онно буоллана бу артыыс буоларбар Зоя Петровна Багнанова миигин артыыс буолаҕын дуо, артыыс буолуоххун баҕараҕын дуо диэн кини ыккайан мин ол ынараттан дөкүмүөммүн ыламмын төптөрү бу кимиэхэ аҕалан биэрэр буоллаҕым ол Москва Щепкин кинигэр эптэ. Ол онтон буоллана туохтан ол Москваҕа баран үөрэнэн 5 сыл үөрэнэн кэллэхпит эһи курдук эмиэ. Очоҕуна бу Дима Михайлов баян артыыс буолбуккар яха сүбэннэн аманнан бу тирэх буолбут киһи эмиэ Сахабыт Республикатын народный артыската Зоя Петровна Багнанова эбит. О, Багнанова. Кини сүбэтин амадан китта. Зоя Петровна Багнанова махтал болдун маннык үчүгэй артыыска сүбэлээн амалаан маннык артыыс оҥорон таһаарбыккар уонна ыйан кэрдэн ыыппыккар. Уонна туохха буллаана бу холоор сүүрбэ сэттэ сыл үлэлээтэҕим дии сүүрбэ ахсыс сылбыты ону бэйэм уолум буоллаана эмиэ отуттаах киһи буоллаа дии кыра уолум буоллаана эмиэ бу 19 туолуохтаах о биһиги бу туохпут ырбаахыбын аҕаллылар бу спектакльга барарбытыгар дорооболору аха Бу Бүөтүр киирдэ. Бу кэл кэл. Бу туохха биһиги таҥаспытын игин барытын бэрийэр киһи хэбиэдиссэйбит. Бу Бүөтүр буолланы урут буолланы Ньурба театрыгар үлэлээбитэ. Билигин буолла бу Саха театрыгар хас сыл буолла Бүөтүр? Саха театрыгар уже 13 сыл. А, оннук, 13 сыл, а. Туох бар хайбар артыыс, хайбар туу кэтэрин барытын, атаҕын таҥаһыттан, этэргэ наскытыттан саҕалаан бэргэһэтигэр тиийэ билэр Петр бут бэйхамы ваастабыллаах киһи. Махтал болуо эйиэхэ Петр. Махтал болуо, дьэ, оны салгыы кэпсэтэн иһэбит. Дьэ, Дима, Бу холура театрга кэлэҥҥин сүрбэт тыл үлээтик дии. Мин бүтэрэн кэлэн майын көрөр этим онно хадыр ханнырдым бу Дима Михайлов ынырык та талааннаах ынырык сол барда ыллыыр туойар хоһоон ааҕар кумир оҥостор а кумир курдук этэ хепте кумир онну кини аамастан мин өйдүр оруолун оонньообутум диэн били наары уокка баачка оруолун оонньообут аҕабыт аны мен бу ким аттаах оонньууллары нуучча дуу саха дуу диэн били көрөр булам дии онтон эн оонньууллары биккенни биккенни көрбүтүм эппит Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Вот, святую готово. Господи помилуй, изыди, сатана. Господи помилуй, во имя Отца и Сына и Святого. Дима, аты бу күндү көрөчүбү биһи бу артыыстар буолар бу быһыытынан биһиги Саха Республикатын үксүн кэрийдаан диэн бу ханнык дэриэбинэ хадьыбата кини хадьыбата кини хыртыгыны бу Отон билер дьонум элбэх буолла. Онно чаан холоро бу артыыс буолар спектакльнер гримнер дьонун Дима блин биһи көрөччүлэр битигэр хайдах артыыс сарен харан уларытарын хайдах маннык турукка киирэрин көрдөрөн буолар айкардык. Гримнэнэн дуу хайдах дуу туох буолар. Холор бу Саха театра бу мантыган кэтэҥҥэ бу туох туох диэн бу Саха театра. Саха А мантыган кэт уонна гримнэн сэргэ харах оҥостон көрөҕөн да кырдык. Атын колонун көрүөххэ хөп. Аа дьара. Дьара. Артыстар туманнык бу гримнэрэ, гиннэрэ, остуоллара, бу гитаралара, бу суруктара, бичиктэрэ, хаартыскалар барыта остуоллара бар буолар. Онон дьэ билин биһи Димабытын көрөбүт. Ha, те бу гриммыт диэн бу маннык буолар, уонна буолланы бу бэйэбит даҕаны иһиэккилэбит бу гастролга бардах Отон тугу сиэккэтэй доба дьох улахан ийэ сиэккилэ Бу отон гастролга бардаххына ону куруук аайы маннык улахан иһиэккилэ уох буолла. Олин бу бэйэҕин кытта бэйэҕин кытта дьаҕан эптиэ. Уонна буоллана бу бастаан бу туох диэн бу буоллана специально гримнэнэр гримнэнэр буоллаҕына туох бу вазелин эптиэ. Ону буоллана гриммин үчүгэйдик ыстарын наадатыгар буоллана бу маннык барытын Ньылбыччы ньылбыччы маннык аргыайдык наһаа хойуу буолбакка эптиэ. Барыта ууллан түһэн хаалла дии. Онон Кэрэ арды маны хайыттарын хөптө Хуак бу манан кэрэ аңардар манан оттуотар кинилэр бэйэтэ бэйэлэрэ буоллана онтон косметическа диэн устугалаахтар буолла маны хункаҕа дьаһдьалар. Онтон Ону буоллана дьэ бу бастаан бу маннык кырытык маннык хотуннубут Бу манылабыт уонна буоллана күөх тугулабыт. Гириме. Ону буккуйабыт маннык. Көрүн көрүн. А бу маннык буолар. Маннык өҥнөр. Хэ уонна буоллана аха хааха курдук. Уонна дьэ бу маннык аргыайдык биһэн баран бу манан буоллана бу харахпыт үрдүнэн маннык хотон баран аха хотон баран бу маннык ыар кырытык ыаддьыбыт игин хаастаах кии туоҕун оҥоробут эптиэ бу бу маннык кэллэ Жана бааһынай буолар эрэр киһибит. Онтон буоллана бу туохха харахпытын оҥостон бараммыт аны билигин сүрүн туохпутугар киирэбит дьэ. Бу ханан буоллана муччустаҕас баарын игин биллэрэр курдук бу манан барытын маннык тардыыла барытын өссө тупсаран биллэрэн биэр. Олох чыхатын кии буолан эрэр бытта. Олоотун кии буолан эрэр бытта. Бу бу маннык буоллана аны муччустаҕастаргын иһин барытын маннык таһааран биэрэҕин эпте бу сүүһүн сүүһүн наһаа элбэҕи да путах тейне бартан оҥорон. Оо тону ону үксүн көстөр өттүн көстөр өттүн уонна бэлиэ хосон оһороор баар бэргэһэлээх буолуоххун эп бэргэһэтэ уох буолуоххун эп эпте. Сөп сөп аха. Бу. Хаманнык аны буоллаҕына бу тугун халтаһаҥ эмиэ били тахха сылдьар курдук маннык оҥорон биэрэҕин эптэ. Оҥорон биэрэн бараҥҥын дьэ бу пудра. Ха бу туоҕунан пудранан буоллаҕына ылаҥҥын туга дии? Бүтэһик туга. Бүтэһик туга. Бу холоор буоллаҕына бу ыксалга холоормон дьиҥинэн буоллаҕына бу маны барытын маҕан тугунан игин барытынан хотоҕон буолла эптэ. Уонна бу киһи чанчыктарынан кырыктыыр буолла эптэ. Дьэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит ытык бааны сахабыт дьоно барахсаттар. Бу билигин бу Димабыт киримнэрин бүттэ. Вот такое. Ну? Киримнэрин бүттэ. Көрөкө курдук бу Дима жархарыка харахын көрдөрө. Бу Димабыт Миитэрэй буолла. Миитэрэй бэйэтинэн олорон эрэн олох кырдьаҕас киһи кубулуйан хаалла. Ынырык мугас бата. Бу грим хайдах кини уларытарый, бу артыыстар маннык сайдар харахтарын оҥостор. Оны еще маннык көстүүм кэнэн кэбистэ олох кини кырдьаҕас били оҕонньор курдук буолан Бу бу гримин кэнтин бэйэтэ оонньоон көрүлээн талаанын арыйан бардаҕына. Аа, олох атын киһи буолар. Олох атын киһи буолар. Киһи билбэт киһи буолар. Дәрэ Димаутун били би ыйларбытын гастролга сылдьан то көрүмэ эмиэ сылдьан көр көр нар күлүү бөҕөтө биир эмит түгэн өссө биирдэ кэпсээн аһырдым буолара. Отон холобура буоллаҕына биһиги эмиэ эмиэ автобуспутунан эмиэ айаннаан гастролга барбыппытыгар дьэ тирилэтэн айаннатан бэйэҕэ кэллибит. Ону буоллаҕына эмиэ урукку курдук чэ урукпут бичикпит хуох этэ буолла урукку кэмнэр ыллаха. Ону буоллаҕына били кулууп аттыгар буоллаҕына били рейсовой автобуһу дьон бөҕө кэтэһэн турар. Хункалаахтар дьокуул Урут оннук этэ. Рейсер автобус. Массыына аяк булла. Да, хункалаахтар, чымыдааннаахтар, били кууллаахтар игин чохоттуопа игин дьаллар быһыла. Чаастар кэтэһэн турар. А, ону буолла били дьон бөҕө элбэх баай буолан били миэстэ быдьаһык буолла. Дьэ биһи айаннаан кэлэммит кулууп аттыгар хорос гына түспүттэр дьон бөҕө үмүөрүһэн хыссан кэллилэр. Ааммыт арылынна, ону бары били киирэрилэр дьэ анньалаһыы бөҕөтө буолла эптэ. Ону биир киһи өҥөйөн көрдө, ону биһиги малбыт туохтан адьакка декорация. Декорациябыт туохтан буолна буолла эпте. Ону буола бары өҥөйөн көрөн баран бары билэр оҕус дьоннор олороллор буолла эпте. Били спектакльлер урут буолан куруук дьаллар буолла эпте гастролга. Ону өҥөйөн баран Паакый, дьоннор диэбиппит артыыстар эбит буолбат дуо дии. Ол биһиги дьоннор буолбата. Ото артыыстар эбит дьоннор буоллаҕа диэбит. Ону хата ол ото били кини артыыс диye кинен ордук улахан дьон дьаһаналар эбит. Били киттин орто дьон дьаһаналар. Били артыыстар диэбит дьоннор эбит. Дема биһи эйигин билэбит, бирге билиибит, хамсыыбыт. Онтон гитаранан нашы били маннык ырыалары ыллаан ыллааччыгы онтон билэр буолабыт. Күндү көрөөччүлэр битер биир мөшө бай ырыаҕын билэх унунду. Ото бу көннөрү көрөөччүлэр бу репетиционный гитара гитаралар барта манна бэлэм турар бурдук ыллын грим бурдук гынным гитара бурдук гынным барта манна бар буолар эбит. Бэһэлэ отчара. Тыаһа уа оччо наһаа үчүгэй буолбатах. Ото бу репетиционный буолла. Туох баарынан репетиционный буолла эпте. Мин буолана дьэ биир студенты сылдьан ыллаабыт ыллыы ыллыы сылдьыбыт туохпутуттан ол биир ырыанаттан быһа тардан биир куплеты диэбит курдук. Туруйалар хаһыыран Күнү көрсө көттүлэр, дууһам тылын таарыйан, ытаттылар сүрэхпин. Қара, қара, қарақтыр, қомой бутту көрдүлэр, Хайыстылар киэр антах, Халлардылар соҕотох, соҕотох. Браво! Браво! Сахаларга уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй диибин дии! Айхал! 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 Дьара сахалартан били кыыл армиятын кыйарыны бут. Дьара ойон туруохайын, оны та күндү көрөөччүлэрбит бу Димабыт эмиэ мактанабыт. Биһиги билин Колялын эмиэ вообще биир атын геройга барыахпыт, аны беттен эддеттен эппе болук. Эддете эппе. Сразу киирэн кэлэбит, онно ол кинеми устар үлэбитин саҕалаан киирэн барабыт. Дьэ Дима, махтал болду. Оннук аа, чэ мин би арга гримун устуом игин онтон Үлэн хамнаан Үлэ үлэ Аа, оннук. Ол кыма микрофоммут илле барабыт. Маны билэхтэр. Чара. Күндү көрөөччүлэрбит, аны биһиги тиийэн кэллибит. Хахабыс сирин көрдөрөр иһитинэр компания дьиэтигэр-уотугар, ол эбэтэр кини хаҥа тутуллубут дьиэтигэр-уотугар кэлэн турабыт. Дьэ, ытыктабылаах күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн эмиэ тиийэн кэллибит. Бу баараҕай дьиэҕэ, сабыт чаҥа дьиэ, үрүҥ барда наһаа үчүгэй дьиэҕэ бу быйыл хаҥарды киирбит. Олох хабыс чаҥа боруолу сылдьар дьиэҕэ. Боруолу сылдьар дьиэҕэ бу НВК саха дьиэтэ көрөн кэбин. Оны билим манна көрө биһиги булааны күүтэн турабыт билим биһиэхэ передачабытыгар иккис геройунан буола кэлэр Талбан. Талбан ким биланды? Талбан да. Талбан. Ох. Талбан диэн Олег диэн манна тугунан кини шоумен, звезда, шоумен, ведущай, радиоға үлелир, осы билин. Қандык передачалар ыытааччыны? Саҥырыаны. Ээ, сөп, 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 сөп. Оны деп кэлэн тур, ол билин кэлиэхтээх, ол кэллээн дьэ үлэтигэр хамнаар кирэбит эмиэ кэпсэтэр имситэн ире-хоро сэһэргэһиэхпит. Хорошо. Нөрүөн нөргүй буолуохтун. Маатын бу эйин кэтээн турар бу хаан кэлэн бу маннык бу бэйэ кэрэ сэбэртин көрдөрүө диэммит. Дьэ талбан. Аты би бүгүн геройбут буоларын булабат таһта. Бастык Киди кирээт Киди кирээт аха. Бу передачабыт аатыттан көрдүгүнү көрбөтүм ини, иһиттиҥин истибэтим ини диэн. Это ол передача була бу Талбаҥҥа бүгүн бонус түстэ. Кини бастакы передача бастакы герой буолар. Талбанна баһаалыстаан бэйэн ханна үлэлииргин, тугу ханна тугу үлэлииргин хамсыыргын биһэ көрдөргөр баҕарабыт. Көрдөрөбүн да. Кэпсээбиппин көрдөрөбүн. Кэпсиигин даҕаны көрдөрөҕүн даҕаны. Батут. Они ступут. Батут күндү көрөөччүлэр. Наһаа да үчүгэй дьиэҕэ уокка үлэлиир эбиккит ээ. Киһи үлэлиир курдук я. Так, манна лабиринт курдук эбит. Так, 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 так. Ой. Да, өйдөн исин, мына алайық. Өйдөн ис. Ben öderim ben. Мини баскы үтенем. Сөп. Андара, акустика деген шөй байда. Мана бұрын италарда. Бері күдер тоқай өтті. Бері күдер оқ Хоп. Бэлэм олоробут. Ата бу хуман наңарабытта. Инне микрофон. Анна ана Саха Республиката барда истер. Дьэ талбаны. Бу үлелер местен бу бар дия. Бу бар. Бу холор маннык үлени бу радио диктор диктор булан. Радио диктор мәне кие холор ылбычча бу улусата кэлэн баран хаҥаран киирбин барбах буолабыт да. Олор киһин бир үөрэхтээх, туора талааннаах ем буллаха бидде бен. Бу холор бинин саха театры ыртыбыт. Оны чу бар тыгыта Дмитрий Михайловичты кэссэтэн кэллибит. Кини эмиэ холоро көрдөрөн иһитиннэрэн бартын үлэтэ хамнаһан маннык хамнаһан эппэтэ. Үлэтин этте А, үлэтин этте, үлэтин көрдө. Онон дьэ эмиэ үлэҕин бисииннэр, уонна бастаан да бисиэхэ эн талбан бэйэҥ ханта сылдьаҕыный уонна талба диэн псевдонимиҥ дуу, аатыҥ дуу, бу көрөөччүлэргэ баһаалыста. Бэйэн талбытыҥ дуу, ким эрэ талан биэрдэ дуу, тал да тал талбан. Өнөр көлбө прону кутун куна биси. Тохтон хагалыбыны. Мен талба диэн ботахпын басатын туран. Талбан диэн ну буквала. Талбан. Талбан. Бөккө диэми. Ньукулай. Сөп. Мен булааны бэйэм Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпин. Хаҥалас улууһун Улахан диэбитигэр онно улаатан, онно оҕо буолан, онно үлэлээн, эй, үөрэнэн, онно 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 эрки эрки буолан тахсан оскуоланы бүтэрэн барыта куоракка кэлбитим. 2005 сыллаахха кэлбитим бары хуга бу бэһээ тылааны да алта хетте сылааспыт эбит уже. Уонна 2005 сыллаха кэлээт даҕаны сразу студены кэллэм дьиттэн дьигинэн. Саха государственный университетыгар онно саха филологиятын культуратын факультета диэҥҥэ киирбитим. Саха тылын учуутала буолаары. Уонна кирээт даҕаны туса туоха барбытым. Радиоға кин радио диэн бар турут. Куорат куорат радио диэн. Ол радио улаана дирэ бар опсайга олоробут, опсайга олордохпутуна наар радио холбонуор, те опсайга интернетин хоқпут, телевизор хоқ. Ол иһин радио итачты олохпун наха баҕарар этим. Онно бэйэм биле оҕо эрдэхтэн үһүс класстан концерттер ыытан, туох баар концерт барыта миин оннук бу конференц онтон ыытааччы индиу курдук. Онтон туохха хайабытым. Эрийбитим радиоға. Осен ыытааччы наадыйат туохту диэт тема. Ону биир күн бээлэр иреннерин ылбыттара. Кэлэн бороволан диэт. Бороволан диэбиттэрэ. Бороволан диэбэхтэрэ. Кэлбитим да сразу микрофон бу бар. Мана хара. Кастинг. Микрофон бу бар хаҥар диэбиттэрэ. Ону холбоон бүттэр онну бэйэм хаҥарым бу. Харас уже эфирге да бүттэрэ. Тохтаан онну истээһин көрөөһүнэ тугу да хоох. Чоннутта хаҥарым бабытым. Конечно, бастаан наһаа долгутуулаах этэ. Тугу хаҥарпын билин тугу дөйөппүн. Онна билин холурам. Ол да барыта табылдан үчү байды кире манна кашин да аспаккан ол да барыта талаан тур талаан бар болон. Болу. Жаны билин холурта ааппыт Олег Кольцев кэллинде. Оны талбан диэн ким эйиэхэ хайабытай? Этэн биэрдэ түшөбүлэн амана. Бэйэн түһэн бараҥын. Түһэбэтэҕэ мин гынан баран туох буолбута. Осынан сахалыы халандар көрбүтүм һэ. Алҕас көрөмүспүн сөс сколын хэжимин. Эти хас класска ахсыс кыйын булар аха. Онно ол хэжимин манык олунньу 13 күн ерден. Треб күн чугаатым. Ол онно туох көстүбүтэ. Ата манык Талбан диэн били төрөөбүт күннэрин ыйдарынан тахсыбыт. Талбан диэн тахсыбыт мен тоҕо эрэ наһаа үчүгэй сөбүлээммин мин оччолорго олоҕо сылдьаммын били оҕо киһи хоһоон суруйар ким эрэ тугу суруйар дии би пьеса иһин типа хури хатыыр этим ол бар талбан дьаманы илии баттыр этим онтон ол кин радио кэлээппин кытары тоҕо эрэ кимтэн да тугу да ыйыппаккын тута талбан диэн тахсыбытым ол бастаан талбан диэн хадда эрэ иһиллэр оччо тоҕохпай аатын диэн сэмэлээбиттэрэ Онтон кэлэн хасан наһаа Дьон сэргэ көрөн кирэн барда, сэҥээрэн кирэн барда дьэ. Ол киин радиолээбиппин кытта дьэттэн хата еще баяатыл бүккен эбит диэн эппиттэр ол иһин тугун халаллан. Онтон билин дьэ бу күндү көрөөччүлэр бүтэрэн киирдиҥ, кабинекка киирдиҥ уонна дьэ хайдах үлэҕин хамнаскын сахтыгын? Мин дьэ. Киирдин хоҥҥун ыйаатын. Сырда 4 час 4 5 мүнөтөҕө будильникпын турарын утуйан турабын. Хас күн аайы да? Ох, нэдиэлэ Хас күн аайы буолбата. Хата үөрэх нэдиэлэ иккитэ. Күн аайы бириэмэлэргитин маннык астаһаллар буолла. Ким эрэ киэһэ кэлэр, ким эрэ кэлэр. Бэйэбит анал күннэрдээхпит. Холобура мин оптуорунньукка тахсабын, онно бээтинсэ тахсабын. Бу икки күннэргэ Михаил да бар буолуохтаах. Сырда алтыттан, күнүс 12 часка диэри 6 час устата биһи радиоҕа бу пульт инитиэр, бу манна олоробут. Бу хоско, бу микрофон инитиэр. Уонна Үчүгэй диэн тон режиссердаахпыт, режиссер бар буолан билет тугу барытын этэн холбоон биэрэр уонна биһиги көнөр хаҥаран биэрэр. Биһиэхэ маннык курдук бу туох баар. Программа Программа дьэ. Программа радио программатын берем. Онтон дьэ. Микрофон бу таттыбыт. Бу микрофон диэн, бу монитор диэн, бу клавиатура диэн, бу мышка диэн. Бу улаана научник. Режиссер аҕатын истэҕин. Манна хуох миэхэ манна туох бара турара манна иһиллэр була дии. Хөп уонна режиссер инне олорон этиэн сөп. Оны то хаҥаран барбыт. Дьара, а, кытта хаҥаран, манна кыны хата. Ту музыка таачыбыт. Асы кыры истачыбын древна те особостелер. Олох орхангыта тахха баабакын тустун. Бэм билин бир дойдулаахтаргын бу кэлбит саҥа дьылынан кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан осынан эҕэрдилэр. Эбиске армия күнү холбура. Радионнан да? Радио, холбур радионнан через. Маныгын уже кэлэбит. Тапталлаахта күннэрэ. Кыртык билимнэнэбит оҥостубут аауай диибит. Мимо мимо ми. Э о ырыһатта дьо. Ыры бодаппыт. Үтүө сырданан күндү Саха радиотын сэргэн сэҥэрин истэр бар дьоммут, сайдам саалаах сахам дьоно, Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэ сарсыарда 6 час 5 мүнүүтэ буолла. Уонна бу түгэҥҥэ Саха радиотын айар бөлөҕө бука барыгытын үүммүт үтүө күнүнэн уруйдуур. Бүгүн олунньу 13 күн нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик, биһиги айар бөлөх режиссер Ольга Степанова, техник Ольга Борисова, микрофоҥҥа ыытааччылар Олег Колесов-Талбан уонна Людмила Сафонова эһигини үүммүт күнүн уруйдуубут. Ынырык ана. Адара били туха концерт концерт олорор курдук Бу ону самом деле ки үлү олорор була деп. Тону кадar маны ки куораттак маны исте көлө. Исте исте олорор курдук бата көрө. Кадar концерт курдук. Аны маны маны кан бидде эттин даҕаны харазы барты дьон барты исте сохсор була. Хата монтажтабаты хаябаты сыһаҥар мисин эми оннук барар була да. Сөп табан. Оны то билин мен вопроска кииребит хепта. Холора эн таманалыгын ебытта. Свайбалары даган юбилейдерге даган де. Онно холораттан көрдөөх кэмнэр иһин бир маннык баар буолааччылар дьабатта. Олора тон кэмнэр буолда көрдөөх табыллыбатах. Бултуу сылдьаҥҥын дуу. Бултуу сылдьан дуу саха киһи болор мөһүм бултуурун саан сутарым буолла дьабатта. Онно дьан туом олоххуттан маннык көрдөөх кэпсээн быһа таттан кэпсиигин да. Көрдөөх түгэн диэтэххэ ол бултуу да сылдьан табанылыы дьон буолбакка туох диэн бар. Биирдэр ажаҕа үлүгэрбин хөп музыкальный каналга. Онно туох диэтилэр аҥа дьылааны угалаата. Маны тени мен вопрос беребин. Ханнык эрэ дойду хаҥа дьыла э Дед Мороһа тытымды Мороз оҕонньор ким диэн ааттааҕый диэн. Өйдөөбүппүн ханнык дойдуну ыйыппыппын сөп. Ону ханнык эрэ дойду гиэнин эттилэр. Барытын ааттаатылар чэ ким эрэ Дед Мороз ким эрэ Санта Клаус ким эрэ Чечесхан то оннук маннык ким диэн эттилэр. Типа дойду араас Франция оннук маннык дойдуларын эттилэр. Онтон булаан эрэ биир ким эрэ кэлэн баран ким эрэ мин эттэхпинэ дядя Николай диир. Ону Хо-хо-хо, хата эн дьээдьиҥ бэйэн Николай Дед Мороз буолбутун миэхэ кэпсээмэ диэ кэпсээтим Бэйэм билбэтим туору Николай диэтэ. Иһитэхпин Николай диир. Онтон оказывается өйдөөн көрбүтүм мин таайтара олорор ыйытыым эппиэтэ ким эрэ Николас диэн эбит. Николас диэбитин мен Николай диэн истэн Дьээдьэ Николайым бэйэтэ хаҕат Дед Морозтаабытын бэйэтэ Энигинэн киин кыйылаах оҥордун. Ох, онтон бараллар, үрэ эмстэм дьонно. Онтон кэннэ вопроспун улартаму хадери дьонно ситуациятын Кэнники халаабытым варидия билбэккэ дьаанналарын курдук Сөп табан наһаа үчүгүйдүк кэпсээтиҥ биһиэхэ бу көрдөрдүҥ хайдах Ана радио чута булаалар гупул. Көрдө кащыгын келемит коле Аня көрөбүт бар киирэн бараалык. Бараалык. Онно псевдоним надо деме. Холор мен мен атым холор Петр ден. Петр ден сакылы календарь көрбүтүм кенчэри ден Наһаа сүдү. Кенчээри хайдара могус бай кенчээри. Долун Кенчээри, от кенчээрилээбит. От кенчээрилээбит кенчээри. Эйне долун ден. Долун ден. Долун ден үчүгэй. Те табан билигин булланы кырдык биһа кэпсиэҥ булары кэргэҥҥин, дьиэ кэргэниҥ туһунан. Мин булааны кытынча аҕыс сыллаах буолбут. Балаҕан ыйыгар хабай булаабыппыт. Уопсайга биһи сэргэлээх сэргэ кыччатабыт диэн дьэ биһиги. Студенный дьоммутунна уопсайга хаҥа уопсай тутуллубута хөп. Хаҥа уопсай тутуллубута 66 диэн дьонно романтика хаамай ийэтэ катынныта. Биһини наша биһини ифкистэри, фиялары, фефиктэри, психологтары, инни хобатлар баралары бир жолы демистилер. Кыыс бөҕө. Кыыс бөҕө, кыыс алох ийэтэ ката бартын бар, кыыс кыры кырытан барта бар. Да, олох. Эрсиг ота. Олох. Оонньуһуй ота. Түүн 2 час диэн бу биһиэхэ хаамай дьэ Дьэ, күҥҥүт саҕаланар. күөгэр күммүт этэ һэ. Онтон дьэ онтон дьэ түйэн үөрэнэ бараан. Киһиэхэ хаһан буоларый? Асырдаах кэлэн. Оннук курдук буолар. Тон онно онно сылдьан чанаһаччы фия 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 ифкис ифкис фэфик чечи курдук ити били фэфик уонна фия барыта кыыс били туоллар. Онтон булааны ифкисин барыта уолаттар. Кыыс чанаҕайах. Онто олор бары наһаа дыгыл булааллар иин онтон эрэ фээфи уонна фия диэн бии оҕотох буолар. Мин ол курдук фия кыһын сөбүлүү көрөн кытынчаҕас лахыгал булпут. Кэргэним Таатта кыыһа уонна иккитинчаҕаска ыал буоламмын иккитинчи тоҕуска биир уол оҕоломмуппут. Уолбут Арсен диэн икки аҥардаах. Билигин Сакадер. Десата хоох гынан баран эбээ эһэ десат дьэр ол гынан билигин бэйэбитигэр кэллэ бар. Бүгүн көрөөччүлэр биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин сайдам санаалаах сахабыт дьоно бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэллибит бу талбаны кытта билистибит, көрүстүбүт, кини билиир сирин көрдүбүт, наачута кэпсэттибит, сэттибит, оннуттан талбаҥа ийэхэ дьиэ кэргэҥҥэр, оҕор, кэргэҥҥэр, үлэҕэр хамнаска, үлэҕэр хамнаска бары ситиһиини баҕарабыт, дьолу соргуну баҕарабыт. Махтал. Махтал. Өссө даҕаны бу бири сайда турдун, бири элбэх көрөөччүлээх буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэн уонна көрдүҥ ини, көрбөтүҥ ини, иһиттиҥ ини, истибэтиҥ ини. Мин талбан кэлэн бардым. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны Сахабыт сирин сайдам санаах дьоно, бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Ол курдук биһиги өссө даҕаны эһиэхэ ыалдьыттыы кэлиэхпит, өссө даҕаны бу Сахабыт Республиката биллэр дьонноругар интэриэһинэй үлэлээх-хамнастаах дьоҥҥо сылдьыахпыт. Кинилэри бу маннык кириэлэҕэ олорон эрэ наҕыччы буолбакка, кэннилэриттэн эккирэтэ сылдьан үчүгэй материаллар устаммыт, биһи көрөөччүлэрбитин өссө даҕаны сэҥээрдиэхпит, интэригэтиэхпит дии саныыбыт. Уоннаттан Ытыктабыллаах көрөөччүлэр уонна бу эһиги бэйэҕит баҕа санааҕытын, оннук-маннык ыйытыылаах эбит буоллаххытына, биһиги күөх экраммыт анныгар баар электроннай почтабыт нүөмэригэр бэйэҕит санааҕытын тириэрдиэххитин сөп. Онтон билигин бу холобура бу биэриибит табылыннаҕына, бу көрдөрөр-иһитиннэрэр компания дьиэтин иһиттэн тахсаммыт, Сахабыт Республикатын барытын кэрийэммит, интэриэһинэй дьоннор сүрдээх элбэх биһи сахалар интэриэһинэй дьоннор бааллар. Олор иһэ көрдөрөммүт, Бука барыгытыгар биллэриэхпит, көрдөрүөхпүт, итиннэриэхпит. Оннуттан биэрибит көрдүм ини, көрбөтүм ини, иһиттим ини, истибэтим ини, табыллынныбыт ини, табыллыбатыбыт ини. Туох да барыта ини дэни. Дьара көрдү көрөөччүлэр көрсүөххэ диэри. Аныгыс көрсүөххэ дылы.